što je strašno. Film kad se gleda, onda pa budu neki filmovi kad ja gledala kad se mu onaj trči za djecu. Ja gledam kako se bore Superman protiv nekog što mu teše krv. Mogu biti lijepi, nekad mogu biti i strašni. Ja volim film Superman isto. Ja samo za djecu. Ja nekad imam crtani koji se zove Braća Kret, on su o životinjama. Pa ja to gledala. Film je nešto što gleda. Kao na primjer i crtani na telefonu i crtani na televiziji. Ja volim Zlatkosu. Pa Zagu Filipa. Volim Zagu i Filipa. Ja više volim film Babina unuče. Pa prvo je otrao deda od unuka i onda su oni išli na put pa da nađu kuću. Pink Panther. Ja volim Mr. Beana. On je baš roz, ima onu njušku ovdje i može nešto i ona bijela ajkula. Ona je baš strašna i može nekad se to nešto strašno uraditi. Mr. Bean je jedan čovjek jako smiješan. Ja sam nekad vidjela Mr. Bean, a ne smije skočiti u vodu. Tu je gleda Ružni vjetar, to je film neki. Ja volim Nick Junior i Enter Kockicu. Ariju i Nađu. A samo mi ne radi i usobi televizor i u našu, gdje ručamo i tu mi ne radi televizor. Da gledam Ariju i Nađu, tu mi ne radi. A moj tata zabranjali su telefone. Da. To znači da se zaljubi. To je moja mama. Ljepota kad se sredi. I kad se našminkaš. Obuče se harne našminka, sad malo stavi iz karmina i štiklice. Moja mama kad ide negdje. Moja mama i moja seka. To je kad pomažemo drugima. Kad smo dobri. Ljepota je kad si lijep. Da su svi lijepi i da su svi živi i zdravi. Fino sam se obukla i umla. Ja sam obukla, tata mi je kupio ovakvu novu majicu. Imam Elzu i Janu novu majicu. I ona ispužva bobonu kad se okupamo. Imam i Hello Kitty, ali roza mi je sva i ima pače, pa neke puno Hello Kitty i sve to nešto. Pa ja kažem svojoj sestri. I ja. Moja ima 1 godinu i malo je porasla i moram je čuvati. A moja sestra nema ni godinu čak. Tek će za mjesec dana. Kad sam ja bila mala, samo je tata, mama su bili, nije moja seka. Samo je moja seka kad sam se ja rodila, kad sam malo porasla i ona se tek rodila. A to je sa hajunom i sa košijom. Nisam ja rekla mami da mi ponese jednu neku hajnu ako se budem snimala. A nekad je mati bio rođendan, najprvo je bio men rođendan, onda sam izduvala svoju svječicu. I lupali smo moju pinjatu smajli. I neke slatkiše. To je uvijek kažemo mati kad je rođendan njegov. Da. Kad mama radi,
On radi na poslu i onda meni mama iskopira bojanke, pa ja bojim, u vrtić ponesem bojanke, pa onda ponekad i kući. Da radiš. Pa ja Pa mama piše i onda on piše, pa onda mama dođe po nas da završe. Letim kuć i moja mama briše stolove. Pa spremam svoje igračke. I ja prazim. Posle nešto radiš. Moraš da radiš, da djeci skupljati pare da mogu nešto kupiti. Ne, nego da skupiš novca, da imaš nešto da kupiš. Nekad poslije Dorčka u vrtiću neko obriši stolove i pokupi mrce spoda. Ja pomažem da ne slozi veslje. Ja sam nekad prava suđe, pa sam se ja i mama zamijenila zato što smo imali neku igricu. Ja sam morala onda da željem svoj sob. A ja mami pomažem da skuplja već i ja kad mama nešto treba, nešto drugi da radi posao, a treba da složi već, onda meni kaže da ja složim već, ja složim cijeli. Znam da usisam. Ja sam neki dan sve prenosila stvari dole kod tate da je stavim u plakar. Moramo brojati pare i raditi sve obaveze u kućama. Prati suđe. Pa kad neko skuplja pare, pomažem joj da pravi ručak. Da hoće veš. I ja isto. Pa da perem suđe s njom i da pravim ručak, ali mama me nikad ne pozove da pravim ručak s njom. Vjerovatno i zaboravi. Posao je kad nešto radiš. Da, pa tata ide na posao i mama da zarade puno para da možemo svašta kupiti. Da čistimo kuću. Da. Čistimo prozor, vrata i sve to čistimo. Da, moj tata uvijek radi na poslu na Jahorinu. Mi se uvijek igramo vrtića, samo mi djeca. Mi. Igramo se i sa drugim drugarima. Da. Ja uvijek brišem kuću sa mamom i usisavam. I ja. Brišemo prozore. Ja sam bacala sve kostime da sam pokupila. I ja. Lazar ja. I ja. Kad pobacamo. Ali ne smije se bacati smeće po podu. Ne. Samo u kantu za smeće. Ja sam nekad vidjela da je neko bacio nešto, nije bacio u kantu za smeće. A ja sam vidjela na travi puno slatkiša, kesa od slatkiša, nis bacio smeće. Ima tu kante za smeće. Onda se igraš nečega, možeš se igrati sa mamom, možeš se igrati sam. Ja se volim igrati biba. Kad si dijete, pa igraš se, crtaš. Kao i sada, a kad si mali beba, onda moraš da tutlaš uraste. Ja se igram i učimo pjesmice. Da, ali ja zaboravim. I ja ponekad. Ja znam Svetosavsku zvonice. Pa nestane struja, život nije lak. Teško je i tu i ružno živjeti uz mrak. A kad čovjek ne vidi i ne čuje, njemu duša žive bez vode i struje. Kad čovjek ka Gospodu pođe, Božja će struja u dušu da dođe.
kad se djeca skupi. Kad se puno djeca dođe i skupi se. Imamo zvečke i da se skroz igramo i da se lijepo zabavimo. Ja znam napisati mama i tata. I ja znam da piše mama i tata. Ja znam svoje ime i prijezme. I ja znam moje ime i prijezme. Igramo se na igralištu. Igramo se u sobi i na igralištu. Na vrteški. To je mnogo puno da se vrti, vrteška. Može i sami i sa drugarima. Imamo penjalcu. Matija uvijek voli penjalcu. Imamo i klackalicu. To da se jaše. Imamo i konja i on se jaše. Pada snijeg i kad nam dođe da mraz. Mraz dolazi. Je meni će u zimu biti rođendan. On je već bio rođendan. Ja sam prošle godine dobila naušnice i dobila nakit. Jelku. I stavljamo nakite na jelku. I one kukice. I stavimo na vrh zvijezdicu. Ja sljedeće godine. Ja kad napunim 6 godina. Kad dolazi Deda Mraz. I kad pada snijeg. I kada vam donosi poklone. A i približava nam se Nova godina. Spremamo jelku i kitimo jelku. Pa sa ukrasima. Deda Mraz je neki čovjek koji donosi poklone. Pa svojim sankama. A sanke vuku neki jeleni. A sam u vrtić kad je bila neka predstava. To je kad se spremaju pokloni i Sveti Nikola donosi. Kiti šelku i kad dolazi Sveti Nikola. Poklone pantalonicama i divna moja majica. Nova godina je kad padne snijeg. I dođe Deda Mraz i donese nam poklone. Kad sam ja bila mala, on sam imala baš veliku jelku. Nisam čak mogla sama okititi zato što sam bila mala. Kad je jedan bor, se kače ukrasi. One kuglice i Mašnice. I zvijezdu onu skroz na vrh. Deda Mraz! Ima Bradu veliku bijelu, u crvenom je odjelu i nosi naočare. I nosi čizme one onako malo smeđe i crne. Ja sam vidjela od Deda Mraza auto. I sanke. Sanki mislim. Deda Mraz. Deda Mraz i djeca. Ali djeca po snijegu. Na sebenom polu. Ovaj godina dođe kad padi na snijeg. Mi spavamo i dođe Deda Mraz. A kad je bio moj Deda Mraz, bio je ono moj Mladan ujko. Pa poklone, ima i igračke i slatkiše. Mi uvijek pišemo pismo od Deda Mraza, a nije kad ne bude snijeg, ne kad je bio snijeg. Da uzmemo kuglicu i da bacimo na nekoga. Da pravimo škarpelča. A nos je mrkva. Da, prvo druga grupa, treća, pa prvo oči, pa dugmiće, pa nos, pa oči i usta. Može se i napraviti od nekih drugih dugmića. A moja baba ima drugi dugmića pravih. A ja ti imam ljepilo kući. Ja. Lijepimo ako se nešto polomilo.
brada služi. I da šuva ovo. I neko brije bradu isto. Moj tata brije bradu. I moj. Šta Pa urade? uzmi ono za brijanje i brije se po bradu. Tako i moj tata. A je li ima neko, kako se ono zove ovdje samo što ima? Brkave. Da šuvaj ovo ovdje. Brate, kad imaš nešto, nekakvu kosu ovdje. Znam. Ne znam. Da, Jeste vi ne- moj tata nekad ne raste brada, pa onda on obrije. Ima neki aparatić za brijanje brade i on uzme tako i obrije se. To To moj ima tata, ali ne duge. Je li ima ovdje neko bradu? You're simply the best. Ono nešto među ustima ovdje. Za pričanje. Ne može da priča. Brije se. Uzme neku mašinicu. Kodera. Za... Ne znam. Brada je kad se tata i Obrije. kad se tata obrije, onda Nema onda nema brade tata. Stavi pjenu samo ovako ovako? i onda se brije. Uzme četkicu i brije se. Brada služi Ko ima bradu ovdje? Dejo i Srećko. Brada je, brada i baš može to biti deda. A moj deda Ranko umro. Brkovi su što svi nose, moj tata nosi bradu. Da, brije bradu uvijek. A nekad je imao pravu bradu. Da, moj tata. Ovako uzmemo njenu četkicu i priždemo, vidjela sam od tate. Da. A ja sam stavila u narandžastu tu za onu bradu. Tu sam narandžastu. A i mi znamo šta ćemo pisati. Moj brat ide u školu, a nekad je rekao nema zadaće i tata kaj stuko. Može i ide u produženi, tamo se on igra i jede.